Ço nesha şima est mar, vatê şima mar est, hem televîzyonid, hem qomîr, hem eşîrir, hem ma pîyerinir, îhtîyacê ma pîyerinir, merdimo qalon, zonayê merdimo esta. Tabî. Zaza TV qurulişê ci de ez a ci tebrîk kena. Allah şima yî guç, quwet bido. Îştê şima şima yî qolay kew. Kulteyê Dimilî, ehlaqê bî, geçmişê bî, tarîxê ci. Elbet bi no sebeba wo de topê pêser bo. En azından mîleto ke xeberê ci Dimilî de çinê bi, ey de bizanê no Tirkîya Cumhurîyetî de Dimilî zî esto. Mesela no qewm edebê ci, terbîyeyê ci zî benzemişê ê bînan nêbeno, ayrî mîletên o. Ziwanê ci ayrî ziwanên o. Ziwanê ci ê ziwanê başkasî nîyo ke îlim adamîyan zî zemanında qandê no îşî bol zehmet zî wedo. Epey zî kitab mitab filan yazî kedê. Gerçekten winî yo. Înşallah no qonî de Zaza TV de o de yardimcîyê no îşan bo. Tabî ez arzu kena ke dernek başkanîyê ma en kısa zamanda ma yî wina zê kutubxane çîyên de virazo. Bilgî, belge, dokümano ke ma dest de çiçî esto se ma pê uca de topê pêser key. Wa o zî uca de bimano, yanî îlayî ma dima neslo ke ma dima yeno qenî en azından bizano senîn o, senî nîyo. Ez başkan de zî bîlhasa ney zî ez a rîca bika, înşallah ez ma de bê ci bivînê zî. Allah guş quwet bido şima yî. Yanî ma no îşî de bol memnûn yê. Allah guş quwet bido şima yî. Ti zaf zaf berxudar, Homa razî b. Mi va merdim zonayî ra îhtîyacê ma est, ma binê tira nesîheto bîyere, ma tecrubeyîn ra fayde vêne. Yo merdim heta zonayî nîyewse sermîn yo qum niben, reîs yo qum niben. Pê zonayî ome uca. Ya o qum, o înson, zonayî yi paştê pê qamî qayîma, o zonayî yi ra îno ken, aqil hesabneno, înson heta ti yen pêser, o ê merdim iz xu ser ken sermîyun, yanî ma başqun rê vun sermîyun, hêt ma ser ken reîs. Pekî dernek başkanî Suerek ma, dernek başkanî Suerek. Bu axa vun, tu bi goşdarî kerd, yanî ma, şima zûn, şima yo Ramazan çinê soyadê yi. Muhammed Dêbûnî uca nişte bi. Ramazan binis derê mi soyadî xo vîra kerd. Ez zana o merdimê ma zî yeno. Evet. Merdimê ma zî yeno. Ez Ramazan sinasnena. Ez a kena no qisey genel başkanîye vaj. Murat Begîye vaj. Evet. Bu senîn wa. Mesela ilk, yanî çiyo ke ma dîyo, heta nika ke bilgîyê ma esto. İlk mewlidê Dimilî tîya de yazî bîyo. Tornê Yeşilbaş Miftî Efendî yazî kerdo. He. Bol îştîyatê ci esto, kitab mitabanê ci estê. Tebî goreyê ma zî tîya de tarîxî belgeyê ma esto yanî. En azından ma îna zî topê pêser kenê. En azından Îstanbulî zî ney vîneno, Qersdî zî ney vîneno, Diyarbekirlî zî ney vîneno. No fin belge o ke şima dest de. Şima wo belgeanê xo biyarê ronê kutubxane. No fin de ma de bivînê. Ma de bêyo buanê, ewladê ma de bêyo buano, embiryanê ma de bêyo buano. Winî mîleto no fin, helqê bîna zî o de bizano ke no kultur, no mîlet senîn o, senî nîyo, ehlaqê ci senîn o, gelenek, gorenegê ci çi yo. Qenê ey zî uca de benê fîkir sahîbî. Berxudar ib. Pekî axa, ma hela bîn va, ma serra ya bînon nizdî. O zeman ver mesela ma vajî 30 40 ser co ver o enkê tikê urf edet ma bî, tikê bî vîn, tikê terkê. Eyn ra o edeto bîyo vîn, o dîqet bi oncan merdim pê qehrîyen eyn ra hêç o esto, mesela yo edet ma vercî ona bi, ina rê ina ha terkîyo, otir yo çî tu vîr di est, ti ma vajî. Tebî wexta ki edeb ti mesela senix benix çinê bi. Ondan sonra herkes cemaatê xo komî pêser kerdî. Aile ahlakî, yanî Tirkî dibên, vanê çekirdek aile. İlgi alaka înan başka bi. Gencî cewabê girdan nêdayê. Girdî tim persê gencan kerdê. Jû ca de jû însan, jû genc çîyên kerdê se, girdî ci temî kerdê, vatê no yanlış o veya doğru yo. Ondan sonra aile terbiyesi başka bi. Tebî zamanla no degiş beno, yanî herhalde degiş beno yanî kısacası. Tebî gönül, yanî ma waştê ki mesela zê vey bo, demek çîyê daha zê verî nêbeno, finî şi se şi. Feqet fina zî goreyî qewmê bîna ê ma rindî yê fina. Evet. Peki, ma hin hêdî hêdî şin înşallah, yo vatê to peyen est, çi wir sonim kinî tera. Allah to razî bo, sağ olasın. Şima yî teşekur kena. Çalışmanê şima de, karê şima de zî şima yî başarılar dilemiş kena. Ma bol memnun yê. He. Sağ olasın. Ağam, ti zaf zaf berxudar ib, Homa razî b. Çîna. Tebî no qonî de ma yî çiçî bikewo zî ma hazir yê. No zî esto. Ina weş ib. Ina xeylek weş ib. Ti zaf zaf berxudar ib, Homa tu ra razî b. Gelê temaşekerdo, mi serê îtîyê va, ma seg ûmê tîya, serê programê inkê mi vatib. Program ma indis cêond, ma indis merdimon qal nikiri ser, nigere mîyon program xu ser. Program ma nêmcet mona, ma inkê program xu ket tom. Inkê ma rehat rehat dona şin Xarpêt.